Hai parents, pandemi COVID-19 belum berakhir, malah kini kasus kembali bertambah. Bersamaan, cuaca pun memasuki musim pancaroba. Anak-anak semakin rentan terserang virus dan bakteri. Seperti anakku sekarang terkena flu dan batuk usai bermain di luar dan lagi senang bermain air. Udah gitu jadi rewel dan tidak nafsu makan. Untungnya aku selalu sediakan OBH Tropika Plus anak rasa stroberi dan jeruk. Bagusnya obat ini udah bersertifikasi halal MUI, bebas alkohol dan kandungannya tepat, yang terbukti efektif redakan flu, batuk, dan demam. Oh iya, takaran saji untuk dikonsumsi sesuaikan pada aturan pakai di kemasan ya, Mam. Obat ini ada paracetamolnya, jadi sekaligus untuk demam. Setelah dicoba konsumsi OBH Tropika Plus anak rasa stroberi dan jeruk, syukurnya anakku cocok jadi nggak susah minum obatnya. Akhirnya anak sembuh dan kembali ceria lagi. Kalian bisa beli di marketplace atau di apotek terdekat ya.